Jack enggau Christy benung makai malam lalu tepadam api rumah seduai Jack enggau Christy. Telipon lapa ka begunaka lampu pijat Christy benung ka ngiga pingai benung asi. Nya meh tepeda dalam pingai ukai asi benung ngulih racun tanah kena wang nginti ba umpan ikan ba sungai. Christy pun madah ngagai Jack nama dalam pingai tu tua penuh enggau cacin tanah ukai asi ne nadai ku pechaya enda Christy kada amai jaku nuan munyi saut Jack. Jack peda ti meda ulah bini meda bisi ulah cacin tanah ba pingai seduai. Nih telefon nuan aku ke puna ke lampu nya meda dalam pingai nya. Iya bisi changkin tanah kini penunga pingai tua. Pingai si tua reti.